Бөрйән яшь якташлар берлеге командаһы Аюны кем ашаган? Каршы алыгыз! Алкышлар. Шулай итеп команда әзерләнә тора. Әйдәгез, алкышлап җибәрәйек әле. Һаумыһыгыз, хөрмәтле тамашачылар! Һеҙҙең алдығыҙҙа Бөрйән районынан Айыуҙы кем ашаған КВН командаһы! Бына ысын Бөрйән сәксәгенән авыз итегеҙ! Егеттәр. Ай, якташлар. Һеҙ нимә? Магнит магазиннан алган срогы сыккан сәксәкте аермай тиһегеҙме? Аермайһығыҙмы? Нисек тә булһа ла, унда минең эшем булмаған. Шулай итеп һурмайыҡ, һуҙырға был һеҙгә ыштан бауы түгел. Так, бөгөн кемдәр беҙҙең менән уйнай? Едрит гудрит. Беларет. Икенселәр. Кемдәр ул? Нөктә.ру. Ә. Астағфирулла. Аптырағанда. Да. Шулай итеп, әбиәлдәр әйтмешләй, нишләп торағыҙ? Әйҙәгеҙ, башлайыҡ! Һуңғы арала егетем роза сәскәләрен тик интернет челтәрләре аша гына ебәрә. Бәлки тиздән веб өсте лә шулай итер. Ә хәзер карап үтәйек, гайбәт ничек тарала? Беләһеңме, Фәиз машина алган. Ысынмы? Ә Фәиз машинаны кредитка алган? Иптәштәр, карагыз әле. Фәиз! Уйнаш. Һунарсылар ике сәгать буена аю дип уйлап таеш табан кызның юлыннан барганнар. Илдар, ә һин беләһеңме, бүген учалылар еңә? Ничек инде? Кем миңа әйтте уны? Нимә, Учалымнан мәллә? Юк, Алла махаһын. Тәүбә, тәүбә. Мына видеоны карагыз. Һин бит миңа Давыт Йылдырҙың Ҡан романы күреп. Мин һинең беренсе бүлегеңде генә уҡыным, Учалы. Һин бит минең өсөн Анджелина Джоли кебек. Беҙ һинең менән таныш түгел, әммә тик мин һине яратам. Фәиз, һин нимә эшләйһең ул? Һин нишләп булмаган һакалыңды һыйпайһың? Мин үҙемде Хоттабыч дип хис итәм. Теләйеңме, мин һинең бөтә теләгеңде үтәйем? Мин Анджелина Жолины күргем килә. Эх, мин аны үзем дә күрер инем. Мин беләм, Марсель уфтанма йырын йырлаһын. Юк, улай да булмай. Улайһа, мин уға кияүгә сығырға теләр инем. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Һуңғы арала айыҡ туйҙар модаға инде. Айыҡ туй ҡатын-ҡыҙға ҡыуаныс, ә ир-егеткә яза. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, ике эсергә яратҡан ир айыҡ туйға эләккән. Компот. Фәиз, был беҙҙең ниндәй ҡунаҡтарыбыҙ өсөн икән? Беләһеңме, мин үҙ ғүмеремдә күп хаталар эшләнем. Иң ҙур хатам мына ошо бөгөнгө айыҡ туйға килеү. Әйҙәгеҙ, сәй эсеп алайыҡ. Сәй эскән бар. Беҙ теүәл ике сәғәт айныҡ. Ҡара, ҡара, айныҡ көйөнсә бейеп йөрөй ҙә. Улай ҙа була икән. Илдар, әллә беҙ ҙә эсеүҙе ташлайыҡмы әллә? Аллам аҡлаһын тием. Хоҙайҙың амин тигәненә тура килһә. Фәиз, иҫләйһеңме, беҙ Денистең туйына нисек байрам иттек? Эйе, эйе, һөйләмә миңә ҡыйын, һөйләмә. Такси саҡырт. Ҡайтайыҡ. Атлап ҡайтайыҡ. Беҙ бит бөгөн айныҡ. Шулай бит әле ул. Статистика буйынса бер айыҡ туйҙа ир-егеттең 11% сәсе ағара. Һәм ошоноң менән беҙҙең сығышыбыҙ Һеҙҙең алда Бөрйән районынан Айыуҙы кем ашаған КВН командаһы булды. Ҙур рәхмәт!